Eh, Adinda. Adinda. Telepon kawan tadi. Eh, absen dulu. Eh, ketua umum apa tu? Jadi, mana? Jadi lupo bahaso Minang tu. Ako lah kamu menggerakkan di lima pertemuan untuk budayakan bahasa, bahasa tu identitas diri awak. Kok dapek lakam kami tu, urang Solok baco Solok lo, urang Piaman baco Piaman lo. Iyo, indak ragam Minang tu, kan, jan malu pakai bahaso Minang tu. Ko bahaso kebanggaan awak, identitas awak urang Minang awak. Ha, ini salah satu membudayakan awak. Kalau itu bahasa, itu bahasa, kalau ndak awak pakai, ndak awak biasokan dulu, ndak akan identitas awak lai. Manggali budaya Minang tu baa. Urang Minang tu nyo bahaso Minang. Budaya nyo Minang. Olahraga silek Minang, silek tradisi. Ha, itu budaya. Ha, jadi salah satu itulah tugas di balakang kami adalah melakukan advokasi di bidang adat dan budaya Minangkabau. Syarat. Syarat bahasa Minang, model adat. Adat ko kan adab ko. Mamak jo kamanakan, ipa jo bisan, ba mamak jo kamanakan kini. Salah saliak. Kok sorak lah talampau, kalau bisiak lah sapandangan awak. Ba mamak jo kamanakan. Kalau kami yang tahun-tahun dulu mungkin, yang umur 50 ka ateh, masih taraso lah dulu mamak. Tapi yang umur 30 ka bawah kini ko, lah kurang bantuaknyo. Tapi yang umur 30 ka ateh masih takuik sakarang mamak. Tapi yang umur 30 ka bawah kini, mamak jo kamanakan mungkin kadang-kadang samo gadang tu kadang-kadang. Tak ado basawah matang lai. Gadang tak bamintalak lai. Ai, itulah kito bangkitkan baliak, Pak. Nah, itu di sisi adatnyo. Sara dan adatnyo. Bana sara adat mangato ko baa. Ai, inilah gambaran kito, baa kito bangkitkan baliak malalui lembaga advokasi ko. Itu sisi advokasi. Jadi, menghidupkan, memperjuangkan, mempertahankan adat Minang. Itu kami namanya advokasi. Lembaga Advokasi Kebudayaan dan Adat Minangkabau. Satu, advokasi. Kedua, bidang mediasi, bidang edukasi. Nah, jadi tiga umumnya. Satu, advokasi. Dua, edukasi. Tiga, mediasi. Itu peranan fungsi secara umum. Kalau kita jabarkan lagi, banyak ke bawahnya. Itu ada dalam anggaran dasar dan rumah tangga kita. Tapi secara umum sampaikan seperti itu. Dua, dalam edukasi. Edukasi memberikan pelajaran, Bapak Ibu, memberikan pelajaran kepada dunsanak kito. Baa adat kito, baa pernikahan ini, baa batua, baa pasambahannyo, baa pasambahan itu kan lah banyak ilang ni. Urang singkek-singkek sajo gini kan. Padahal pasambahan itu, itu sabananyo adat kita lihat dalam perkawinan. Kok ndak, manjapuik lampu lai lah, pai lai, pakai baju lai je. Ado mandi sajo lai. Di ma lah, yang menambah di ma. Abih wakatu, ndak ado abih wakatu tu. Kalau di kampuang ambo dulu yo, sanjo manjapuik lampu lai, sanjo tu, pagi baru tabaok juo. Lah subuah baru nikah kan. Taraso lamak tu, taraso imah tu, taraso roh tu. Ini ndak, lah pakai baju lampu lai tu. Ah, ini kalau kito biarkan dari lima, budaya enam lima lai. Maka kito baliak. Ayolah, kito pejuang baliak, kito dorong nagari-nagari itu baliak untuk menghidupkan budaya kito Minang ko baliak. Itu kito basamo. Kito jogong mamak-mamak tu baliak. Alim ulama tu baliak, bagaimana kita kembali kepada Minang. Setidaknya jangan punah adat Minang tu. Kalau lamo, kalau labiah generasi tuo-tuo, anak mudo tu ndak tahu nyo lai doh. Ha, a nan karajo lai, kalau ndak tahu nyo lai. Maka mulai kini kito basamo-samo kito saling mengingatkan, saling manjago. Salah satunyo melalui edukasi tadi. Kayak Mak tadi yang saya guru silek, apa kan? Itu kan menghidupkan budaya Minang, itu luar biasa. Dilakukan mulai sekolah. Berarti kan pengembangan olahraga yang pernah ada silek. Silek itu sebenarnya olahraga orang Minang, bukan karate, bukan yang lain, bukan jurus macam itu, bukan. Bukan bagus, bagus. Tapi itulah pasokan hidup awak. Silek ko baradaik, itu nak kembangan, Bang. Itu luar biasa. Ko sangat syukur bana, tapi seluruh sekolah Sumatera Barat tu, baik SMK, SMA, silat olahraga sebagai yang diharuskan, malah kan tidak diwajibkan, Bang. Kemudian program dari Kasro baliak. Dulu Kasro mangaji dapek di surau. Kini, Sarawak lah manyusun program ka depan. Mungkin kalau dibutuhkan pelantikan, istilahnya kalau nikahnyo lah, paraliaknyo alun. Apakah diparaliakan atau mandoa, itu terserah daripada DPD Agam. Tapi berharap ya, ada pelantikan, koordinasi dengan Pak Bupati. Saya kira Bupati berkenan. Kalau nggak bisa nanti kita bantu nanti dari pusat. Ya, kita berharap seperti itu. Lagi pelaku usaha juga banyak di sini kan. Masa untuk 100 orang nasi kotak satu orang bisa, mungkin lah. Tempat pasti dapat. Cuma konsumsi satu orang sabungkuih ya. Masa dapat satu bungkuih cuma samo, Pak. Iya. Oke lah. Ambo baharap itu dulu kan. Kaduo, sekali lagi ambo baharap kito basamo iyo badunsanak, Pak. Walaupun ndak sadarah, ndak sasuku awak, kito di lakang ko sasuku awak. Walaupun awak ndak sasuku, tapi kito jalin komunikasi jambatan hati kito bersatu di lakang ko. Kito kembangkan kito damai, kito kembangkan ketenangan, jan sampai ado batatangka. Baik rumah tangga mulai ka kampuang dan sampai lain. Kito kembangkan. Setiap apapun kita lakukan, mari kita kembali ke hati, Pak. Katigo, ambo sebagai ketua DPP yang diamanahkan juga menyampaikan salam dari pihak DPP karena mereka juga hadir. Ambo lah mewakili dari Pak Bakri, sarjana hukum, beliau juga adalah wakil ketua umum bidang hukum yang bisa menghadirkan itu semua. Dan ambo sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya pada mamak kami, kakak kami, bundo kami, adiak nan makan hadir kini. Jan namuah lah awak mangecek ko ado salahnyo, ado kurang tampeknyo, kadang kasa, kadang awak ndak sadar, kadang-kadang asa mangecek sajo. Ambo mohon dimaafkan sagalo kekurangan ambo. Ya, Bapak Ibu ya, ambo minta dimaafkan. Dan demikian sajo, dan kami ucapkan selamat kepada ketua terpilih serta jajaran pengurusnya. Selanjutnya kita foto bersama. Demikian saja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.